Así se ve el sonido. Este experimento fue el primero en demostrar cómo es la forma del sonido. Se llama el experimento de Chladni y fue realizado por el científico alemán Ernest Chladni en 1787. Si tomas una lámina de metal y la fijas a un altavoz, luego espolvoreas un poco de arena en la parte superior y usas un generador de tonos para enviar vibraciones a través de la placa, la arena formará hermosos patrones en frecuencias específicas. Esto ocurre porque las zonas que vibran más hacen que la arena se mueva, mientras que las áreas más estables permiten que la arena repose. Cuanto más alta sea la frecuencia, más complicados y bellos se vuelven los patrones.